tlang au fapa pasal tha tlang pela bungsom ni le pathumna ziak tu ma faka khiang te naktu jing khowara an chu fel nuwa khuwa chulu chilmai ta ila ral kai theichin atam zokan liam ngei don tia chiang renga khomun ngak ringot chu hupur om tham an ni hau lawang ti chuan kan zui le ngal mai turla ni a han ti thak chupom makin an tol kira mun birulaya bu an khor zui tamaka chulai huna chuan meite han chem al le te in pasal tha baklianan arem dan ang khan mu cholang o tia o nei nu chuan tluzal zui sapin karlawa pasal tha bakliana le tlang pela chu tui tak mai hian an mu hil zui tat huaya midang te ero an mut a chuak vak lo nge tlang pela te pani chu an mel le sek thin khowar don lam hnaya zong an mu hil ve mai boka har sat na le boina tok lem lawa zan te chu mang liamin tlang pela phei chu kola en felmeu chuan atum ram khuang pui kho nai te maya omle dai to in an chin chu uluk tak mai hian abi ngar to a thak pui ho po nilualan felmeu chuan ram mo chuak tur ho te an thuam fam kim nen lal mola an chuak khom tuka lalpa ber chuan fui na thu te han soilo lawin atula ni phei chuan khuwa po hal se ho lo tur hian a sila reilo te a pasal tha nir vungale pasal tha wak zaw te pahni ma hroina hnuaya anin zui chuak ta ngua chung zong te chu tlang pela chuan uluk le chik zet maya thlir wangin arin lok le abei se angein atam zok rammu in anron che chuak ti amu mai ho lo chuti rualin angai tu ne ero aman mo review thung khuang pui wal te chu an lan thei chung zong thlirin kholama chin sil tura intir mai te athang em ti vel ngai tu in chak tak mai hian pasal tha baklina te ho omna lam hoin aliam hal para tlangwal rual ten tuk thuan an lo bol pe dim to a tuk thuan bar hun lai vela khualu chil chu thaber don sia in pasal tha baklina te kianga thil omzia a han soidap dapa engtia malak tur nge ni angti anan soi ho lai no chuan tuna hian an khonai te maya kan mek to ti hi an sedon ho lawa arin po an ring pha ho lawang lalmol thunoi phot ila lalle khon bol te kan kai zuyang a engama ma a khuwa han sam ngal ngot chutia pasal tha baklianan o nei lain tlang pela ero chuan a tulani phot chuan thisen po luan tir se ho lo tur ti in o alo chu ve mak boka a thei chung ero nun na luang ral lo zonga chet lak chu thak pui mi te du dan po ani ve tho nen ma taka man mo taka tuk thuan te chu bar ngal sokin vaibel te pakmuang le zeta an han nga le det nu chuan khuang pui kholam hoin fim khur zokin an che chuak ta zala ruam manna fel fai tak mai siamin lalmual haya an tom thup to a nakin dewa zong nu hawin an fa te jing tual chai an ron ko hong ta lo hloma no pang ho pon enge kan me don tia tlan hong chan hlomin tlang pe te ho pon chet lak a hun don nai ti hria in chan turin semin lalmual thunun tum chuan anin semdar zuita sunga tlang pelan pasal tha baklena chu han melin nangzong inem thin tlat lal in hi kan change ti in tlangwal panga vel a han thlang chuaka chung mi tenen chuan fim khur takin lal in chu an hnai zuita hriawa lal chung ko pon tuk thuan bar zui lain lalpa per chuan anu pui fanau te hriata thak pui kho ho chan chiat tur ziale chia khu a asiam mak tur thu soin nuama ti kher mai chutia nuam ti tak maya a hoilur lai chuan thok le khata alal in chunga chuan tlang pela silai nen apen lut ta thut maya thak pui walupa man kiman zui ngal chat bokin an nauten an ron zui ngal chat boka
khuang pui lal chung kwa po an hoi phok na sakher mai angai na riat lo mel zet maya tlang pe la te ho an lo mel thap lai chuan valupa man ki ma chuan thazaya indoor lam chu I hoi lo hle mai bo I fin atoi dewani puar tak khan chaw kha bar o tun bak kha chu ilal ina chaw I bar le to lo mai thaiania ro ni tum thak pui khowalupa man ki makani e anti tlang rong mai chu khuang pui lalpa le anu pui fanaute an meng pharta on mai chuta afapa te pathum chuan chet an ron lata thut mai lom le chu zong a athak le aniang thak pui walte an ringhal huk maya ti sarino chok kara lalpa le afapa te pathum chu thleng pui bo reng chung hian an thal ta dera lalnu le afanu tela hlaumang angin an tre teng tum poka chuta le khon bol in sang tang chuan mang ang aurol aron chuak bok mol taka chet la khon bol fa te zinga po palinga lai nun na chan an ta der mai lalmual thom vela wang chuan khomi puilam po an chi aina sa in ral kai thei chin ten an thuam chu in lalmual an ron pan ngot peka thak pui walten khon bol te an ron phi phar chuak ta nok maya tlang pelan lalpa thidang chu han phi tho nolin pon lama nu chua a han tum chu anu puile a fanu te mang angin an tre teng tunga chuta tlang pela hoi chuak chuan tapsira an chome bel bula meiche pakhat bor chhor zet mai mang niu ama lo melkar tu chi ai ve ho lo chu awa muta apen kallai po ding chatin chiang kel kol hian chu meichia chu a han mela tunge ini ati khol mai chu meichia chuan fi fai tak hian pasal tha salmai kani e aron tita tlang pelan alu athing nara sal in kolamo ti in o achu deu hluaya chan na ero adong hau lo tu na tangin izalen ti na ni chu anti zuile mi maya chu meichia chu muang changaron ding chuakin tlang pela chu aron ngai ta mak mai apuan tela chu a hlui to in apop sip le hala tlang pelan valupa man ki makuta khuang pui lalpa chu handa makin nula local lok te in khum pui lama alut zui vuta chu nula po chuan I helova tlang pela chu zui ve ngal main lal thul chu han khai khup thokin lal ro hlu te chu arut ta mi maya khang puan thatak tak te kha idu du la ima mo tur ang te kha lo la ve mi mayro a han ti le chu mai chia po chuan I hello hian chet ala ve ngal mola a in bol lo rei thokhat to niang a rimpo atui te chiam lo khop mai heti lai hian valupa man ki mate pon lalpa le afapa te pathum chu pon lama an lo roi chuak fel to a khuang pui walte ti thei nei si lo chu nui sang hian valupa hawin an lo ma chon thap mai tlang pela chuak ve chuan khomi pui ron pung khom mek te chu a han mel golden dena in khuwa hi meiwa pa chan tirin du lo chuan ako mo bol zong khan hlek suang chu thazain kan ron dor chewa helal ten hian in do a thlang zo kan ilom ni ti in khuang puilal sai kunga ron har chuak mek chu a han phi phar deuh noka kan khuwa run tumin in tlang wal tele pasal thate an liam mek ti hi kan hai reng lawania kan khuwa an runa ni ngat zongin in lalle khon bol te hi damamu in be sei to reng su tuna hian kholam padin kan kirle hal thona minron zui te kha in tum mayange in lalle khon bol te nun na hi kan kuta a omani ti hretlat ro ti in a han vole ku ka khuang pui lam la thin ur em hian ti theila chu an nei der silo tlang pela vo na la chu an han ngai tua adik em mai boxi khaile khuwa kan chua san to ne kong min lo kian ro
chu ti ani lo zongin in lal le khon bol te hi an thingal nge yang ti in a han aw le ku ka ti thei nei si lo khuang pui wal ten tlang pe la te kal na tur kianin an lo tol dual mai an nuaya in nuaya ra la po tun din hmuna chuan anin za tok view maya mol taka chet lak ngam na chila ani der si lo tlang pelan ma a hruaya a mei che chan chhuah tak ngot la chuan i helo hian aron zui ve ngal chat boxi za ngai tura lalnu le khon bol nu puiten an ron ngen lom nala hei hi chu in chau chhuah liawani kan kut ani to lo kan lalpa thu ni e a hantile lo lawa in ral thuam zong te kha da thavek ro utia tlang pelan o a han chuale lo chu an feile chemte the thangal supin ma ni buzola atlom zo ka tan zong an hre ve ngang khop mai ti thei ero an nei der si lo le tlang pelan an thuam zong te chu a khom tir veka borzet main khuang pui kho chu an chhuah san zui tangwa ngua an lal le khon bol te le an lal fapa te chu mit tui ne na thlir liam mai lo chu ti thei an nei to der lo tlang pela te hola chuan dim bak sak lo hian an kut malama phur sakin thak pui kholam hoin an kai ta dora khot hlir tlang an han thleng ta chu tlang pela a man mo ruta khop mai tlang pela chuan pasal tha baklena chu han hain pasal tha muang viu man kan nilawin ka ria kan zawai vaya heng mi te kan chom hul mai chuan kan muang sualang ti po ka hlau hlel lawe a han ti dapa pasal tha baklena pon chu ani ka ngai tu na lu tu ti in alo chang ve vat boka chuta engtia kalzel turnge ni ang tia han soi ho lain tlang pela hlat phalmi lo tu an mei che hroi chuala chuan alo mel kiu maya khoi khomi le sange ni la chu zo na po an la zot lem lo chuta tlang pela chuan engpo ni se kan mel che ho kha kan kai lak lo to boxia ti hian itimayang umiang mi som thum vel khan heng mi te hi ron chom zel mai ula pasal tha baklianan a ho thei tur chawa ka ngaya abak zong ero an lal fapa te kain kholam pana kan liam ngal parangaye valu pa khan atnuk ngai lama hriat phei chuan alom khopang a hantile chu valu pa man ki mapon atnuk ngai lam chu hrete meu mai ma se azo ero anuam view lo mai thenia a hantia anuam lam kong thlang thei kan nilaweti in tlang pelan ru man na han siama a mei se chan chu bok chuan ron hnai le in pasal tha ikianga lo chuan ka om ngam hleinem aron ti tamai tlang pela po a thohok maya nula ani hi pasal tha baklena ni a ani kianga hian I him fam kim dodani tuna chuan karual kalchi iniri lo chak thei ang bera kan liam hal angai don tlat heng kan thian dang te po hian engtin ma antina don reng lo che a hantile dapa chu mei chia po chuan hrethiam taka lo bu khum ve ngatin phim khur hle ang cheu lemchan an thiam hlom te ne ti in o a chho ve ngela in nga khotlai na hun om to hek lo le an lal fapa te pathum chu kai tel makin tlang pelaten achak thei ang berin kholam an panding tangar ngara khuang puilam po kara zan khat an ri ngei angai don ti an hre chianga ral ho liam lo na mola kholam hoin an duk ta pare atira lul chu ve deu lal fapa u ber sai renga chu tlang pelan akut zungte an tan sak mok mai zong anaw te pani chuan lul an chuangam lo chiang kher mai adang tan sakle a han tum ero sai renga chuan kakalang ti in mang angina a chula tlang au fopa tlang pela hi lul na manga nok lui chi kanilo tia o chu bul mokin ma hruai zum ta sela nile maya lal fopa te pathum chu nu koi ngatin
an kut an phur saklat bok nen an tlule khat thina heti lai hian ral ho pon ma son ve duak to in an khoram rilui anin pal thleng to a an thin ura sang to in nitlak don thleng mai chuan an lakal ngat zela nia liam felta ka zong lui kamrem chang belin zanri an bol zui tamap mapa pasal tha nir vunga chuan naktuk chonu thlang her seta zong kan tumram hi kan hnai fel der mai thona zan in chu ha dam taka hun man tur han tilo lawin tlangwal ho ten zanri an bol pe nu chuan meipui an chep al hlua chang el na mun thum la ya pha in zanri an kil zui tamap mapa tlang pe la te ho phei chu pumpel lam muala kal nuam lo fashan mai zo a atnuk nai lam thlang zaran ni boka chol lawa an kal zelani chuan zan lai ar khon hun vela khuapo an thleng man nge yang tlema mun rem lai tui that na mun anin pal thlen nu chuan zanri te bola rizui mopin tlang pelan lalfa pa te pathum kha tikhan meivil ti ro vengtlat bokula kan ei rel sa ha dam taka an ei tu lo atile tlat to nuam sa em mai khosa thin khuang pui lalfa pa ten ti thei nei si lo hian tumbu chungin mei an vil khara ahman man la chuan an chhai nom na emoti mai turani mei cher tur tam tok tak pu lokin ma ni tulin an tul mop hloma hei ero khuang pui lalfa pa ten an riat chin tak em chu tlang pe la chu thak pui khomi le sa ani lo ti hi engma phei chu a soi hian an soi ngam to lo shima tlang pe langat phei chu a ti hian an ti ruriau to ani zanri te an bol pe vele bar zui ngal sokin vaibel te an han pak muan le zok nu chuan mei cher laka in chak thei ang ber chuan an liam zui le tangu ngua heti lai hian pasal tha bak lian te lampon zanri te bar ve me kin an mei se chan chuat tak po atang nel to in pasal tha bak lena kianga thu in anui ve har to a khuang pui lam mi te nen an in kar azau hle donani ti an chiang bok nen thom po dim lem lo hian an lui renga khuang pui lal le khon bol te po zanri te pa ngai taka bar tirin mun khata an thlun khom le vek nu chuan tlangwal panga ven tirin rei tak po meng lo chuan mut an tin tu zui tat huaya zan lai ar khuan hla to lo tlang pela te ho pon khuwa po an hnai mek ta tlang pelan lam kala tir te pon ral ven buk omna thleng fel to in ral veng te la chu an lo fim khur pok an yang an thom po an man rang kher mai khalaya khan ding hal ro tu tenge in ni tia o lo chu ngal zatin lam kal zinga kum lama u ber chuan keima ni kan ni atia lo chon varin thil omzia a han shil ngal zunga man mo taka kho chung lama pen lut ngalin lal mual lam an panding ngal nala lal in loilu handil ngal lawin thak pui lal chung kwa po an thom an hriat ruala aron tho chuak varin lam kalten chin an hril nu chuan zolbuk lam panin an liam zui le ta thuaya thak pui khuwa mun lo ngak si lian valupa lian pui ate ho po an lo fim khur thiam khop maya a cheber thleng theiani hria in ral veng po an lo in da thlap mai kha lo ni zolbuk riak tlangwal te po tho phan om map lawa tho chuak ngal zungin ma ni thuam theu nen lal mual lam an pan ta zunga tlang pelate lo thlen hun nga ka lal muala mei pui an chhel tak pupa zong khomi pui po kai har chopan ngai lo an thoma lo har vekin an ron tho chuak ngal supa an ron lau thong ngal em bok thil omzia an han seta ero an thode huai hloma an nga ber tlang pelate po zan lai ar khon hun vela chuan an ron in zui lut tangu ngua khuang pui lal fapa te pathum po an ron kai phar nok mai an nila an hoi sang lo tlangin mi huai sen ni mol hek lo le an kun deuh far hloma
lalmual tlang pelaten an han thleng chho chu lo lom deuh lai lain an han hnai huang hloma lalpa ber chuan pasal tha engtia malak zel tur nge niang a han ti chu tlang pela chuan lalpa tu na tan chuan kan momo masak ber chu tui taka mutani mut chuak chunga ral nor zong thapek ana du lo nga ye kan ral mel che ho hi zan ina ron thleng turan ni lo boka naktuk lama po min bei an tum hun hi kan mut tui hun chau ani don khowara muangin chetlak dan tur chu kan langai tu sok don nia a han ti dai chu ani mel hle hian an hretlang aniang an bu vei ngat hloma lalpa ber po chu anui vun maya chu ti ani chuan mut lam chu kan on ri phot mai don ami a han ti thuaya chu kan momo ber chu ni ri phot mai ti a han tui ni deuh sap hlomin lalfa pa te pathum chu dimbak sak lawa nor thanok nokin ripa an khung maka tlangwal hoten a chhoka ven tur ti in ruwa manna an siam zui ta thuaya tlang pelate ho ero zolbuk lampan ngalin zolbuka tui tak mai hian an mu hil zui ta bora kol a eng det toang adan ngai te in tlang pela a tho chuak le nal toa vai belte apak tal lai chuan midang te po ron tho chuak ve phakin din muan po omlem lo hian lalmual lam an panta zunga ral kai theichin lalmuala pungkhom zelin zan lama engma relok nei lem lo ma se tlang pela kuta chuan lalle khon bolten engkim anda faivek top mai ani ral kai theichin zong pungkhom ha tlang pela chu a handing chuak wa a ngai tu boiwak ngai tur om loin ka ria an kul pui an lalle khon bolte pa ka an lal fapa te kan kuta an oma chumi mang chuan kan vo bet to mai don ani an lem chan tum na zong kan hre fai vek to a in do an na thlang ta fan ani ero chuan kan kho hlum fai vek anga ni mai lom ni lengin mau fei kan siamanga thalkap mi ten thalfang tam tok tak siam bok tur ani chu ani deuh mai a han ti chu lalpa ber chu ronding chuak ve in kan pasal tha tlang pela thu le hla ang khan chet lak tur ani e a han ti lo lawa tuk thuan bar tur a tin sungin tlai bik ni hlau tak hian a man masa kot chhuwa lawa an liam ngal zela an kimta mo tia tlangwal hote ramlama liam ngal sungin mau fei siam le thalfang sui rengin a khono tin an boi zui tamum muma ni insuk a chen velo me pasal tha baklina te hopon khuwa an ron nai hle to a apma atang to a khuang puiwal an lo khung be te ho an beidon to sa te renglen chutianga an nalfa pa te pathum an ron kai zui le chu an beidong lutuk an thlep deuh no pani heti lai hian ral ho po thak pui khuwa tanga mei se chamakal vela inkul mup to in engma har sat na tok lawan ni boka an thla angam si mai kan palai te pon tuna chuan khu an kai trep to ang kan thian te po an ron tlan chuak nge yanga an ni muang lein an omanga zanreya kan phin thut to mai don ani tia ri vei lungin an thom le an chavel se phak le mu phaka thak pui walte an reng to ti an sheder silo heti mek lai hian an mi le sa te chuan khuaron kai thamin lalmual lam an ron pan zela lalmual an han dai lu ta an han hoi vel chuan an tlangwal te mai ba ka an lalfa pa te pathum rip chunga phuara omtel an ron muta thut mai makti le angai na hrelo taka an hoi he holai chuan har chuk thutin tan chiat an hantum ngota an hnungloka thak pui tlangwal hote an lo reng to sinen an ron nei chin ngal ropa kar lawa an phuar fel ta der mai enge thil zia tia anan hoi haider vel ero nui zat na mai anita tuna hian in tlangwal te chumit thei turin kan tlangwal ten an bi reng to e in lalle khon bol te po an ron thleng trep to ang
min nuai chimi in tumna samai sia ti in khon bol min atar sen ber mai chuan an pen ri fok mai zong lem chanin omzia anei to lo ti an hre chiang khopaniang an kunlap hloma an valupa berero ama phur tum tu tlangwal chu alo be thut peka tlangwal hoten boron ngal hukin an chil hlum der mai khuang puilam tan soi thei reng om to lo ripa anin khunglut fel or tia chuan pasal tha baklina te ho pon khuwa an ron dai lut ve ngal chata fing taka in ngaya nal taka bum na thang wala thak pui khuwa run ram vek tum tu khuang pui lal le khon bol te phuar chungin rip chunga an khung kim ta thap mai tuna zong ti thei reng an nei talawe pasal tha baklina te ho chu tlang pelan han hnai vatin an ruwa man na nei dan zong te chu a han hril vata an ni lampo puan nuam tok vel chote han bar le zetin vai bel te an han pak buan le zet nu chuan leng len arpo a khuang don nai ta ral ho in kul na lam hoin an lal le khon bol te an ka ya an liam zui ta zung e heti lai hian ral ho lampo muanga lati ti mam rengin zan lai ar khuan vela khua kai chau mai tu man nia an palai te kir le hun nga chau mai ani to aram chin hre chiang tu thak pui lampon thut muan ar a khuan hun vela chuan ral ho chu an hol fel vek to a chuta le ral ho muanga an ti mam lai chuan pasal tha baklina nge mai chuan khuang pui walte u nuam in vati o mam ve hual be vek in ni to thi mai mabak in ni khasera uti in aron outali li mai chu zet chuan khuang pui lam walte abara khaina sa in olo chuan lam chu an hoi ngal thup maya in lalle khon bol te po kan kuta an om to e in khuwa po kan thu hnuai to bok enga thazaya dor theimi lawa in han om khang lan chule min bum tum na thang in wal mek lai khan in ke pha kianga kan beng a om renga sin lal ina thu te zinga khan kan lam tang a in phum ru ti reng in hreder silo tia an chai boi zo mai zong atum chu a hlo tling chiang ngar te e chu mi hring chu tunge ti in pasal tha nir vunga a au por na sa in chan na ero adong ho lawa rin hlel na mit mengin anin mel thum hlom mai chuta le boro kare duka khuang pui walte anin mel kol sek lai chuan ka soita kang khan in lal le khon bol te po tuna hian kan kuta an om reng to e in pedon nge in dawin thlang don ti in an valu palu chu pasal tha baklenan an the thlamai zong an valu palu ina den fu tlangwal chu a tre tur maya mei enga an han en chiang chu an valu palu nge yan tlat chuta le pasal tha nir vungale pasal tha wak zawan atan sota tlat mai pasal tha baklena omna lam hoin an silai an met puak ta lom le silai tum ni apuak thuaya chuta le ring tak main tlang pe la chuan tuna beiru le ti in o aron chu tali le mai le khati songkha tlangau fapa tlang pela bung som ni le pathum na kan ngai thla kho thei chu alo ni vele ta